non APHLC phan nang ke tong prong BJP ban cheng lok la BJP aro atum anang ke tong prong bangke la hello la tum election isu gela hini velu avelo rat phan ke kapre ke autonomous state dalam pini ke avelo la tum rat phan kapamanghu rat phan non isu ke pon bangke nomor 1 bangke APHLC tum re election Chobaide lalu mati di nomor hinia bangke APHLC tum party registration claim kledat poisa curung det macodet pemade di la ni rat phan pini paklar po re-election lake 2022 ningkan sinilitum re-election nangji pu Guwahati High Court itum case pidam lo case ki pidam nang ko kathela hello da ke 6 schedule area Karbi Anglong ke aposi da ke autonomous council election MEC election bangke Assam government atum state government tum nachi yok dunu ne laso state government tum nachi yok dunu joni sipini national party tum BJP long punon council kachari long deputy chairman pen chenglok MEC ang hoyan nang lok nun lo mati lake ke long ya right sabe lake 6 schedule munit kalia tumke setapini pidalo la suppose lage re-election pe do nai la so election ke lage illegal punin tungi pu thekela hello la si case pilo ilitum case ache dan lo rada tum tangka asap sap susup nang chirap dun si tum case pilo seta pin yarnian tala so case pi pot si pending do ver lo polo tang te lake APHLC tum le rat phana ka chong thui gali kopia polo tang te 2023-24 ninkan la so case ki thura hut dak Karbi Anglong along elected members ajang atum penang atum dei aja tung kopia posi Guwahati doram plung lo kopia the si hala advocate atum han kiri damung wang lonte lake hala advocate atum han ki namji ba advocate atum han la bangso re election a case ka pathu thei phan le Guwahati long latum ke claim kalima la si re election padu nai punir tum ke hang long si BJP atum yang si APHLC phanang phere re APHLC phan nang phere dor de re election pathu nang pujong sila ana dom do pulorang te advocate phan kiri namung ya kam be gente halada ha re-election padolong le dei phana tum halada ber dam de dei kante lasi re-election ka padolong le re-election pen rada phana pa Chobaide ke la ke non kachari bom team Karbi Anglong BJP atu la tum yong sila ana domang thin ke thedo polodang te re-election padono kopi polo padu hayadat kante re-election ka phia lam no town committee election of ad hoc committee sinon gese by election di haura khata son by election pe do nai Ujit Kumar de galang lege chebo julo elected member people pe do ai hedat ke la si dak pen si thai dak lo BJP aphan ke rata tu maning dok de la pen non kachari bom team Karbi Anglong dung ke athak si bong hom son areng phu che pang tang bo cholo abinong et ke la tum phan ke rata tu maning dok de lo la pen hayun elo APHLC bane ka phere lo lage lalu nomor hinia bang ke registration claim kledat poisa curung den ma chodet pu BJP tu ma isu ave ong hai si pon thabre social media pang dak thabret labangso a registration ke claim ifan ke Delhi ke nili mata dulu ake hai bikroman se dulu itu ma sarjai ka thar dolo Samson teron dulu Delhi damlo election commission of India office damlo ilitum documents ponai ponlo rata tum nang kicherap nai chetodun pena jok tangka poisa sap ki sup ke curung pena jok affidavit nai bang paru siman affidavit a documents anta election commission of India long tum pidam elo lapen batake thom sose damlo gedi election commission of India long aphi bangel ituma dak botat langso president bikroman se masih Delhi damlo election commission of India long lahai documents pidam lo kado we all clear lasi clear eta phisi election commission of India pen recommendation isia lo tame ituma APHLC president ituma sarjai ka thar phanang lo elo jong se claim kledat poson nang loi mala Delhi pen nang loi mala election commission of India pen dak APHLC president ma nang lo le dei ke non ke nang tum documents nong lo nang le tum claim lo pola so recommendation recommend lo bangke nang lo elo sarjai ka thar lo lapen ili tum ke claim naya kaman claim lab lo documents pinayan claim lab lo lapen affidavit pinayan claim lab lo APHLC pen ke claim naya kam ana bang ke li tum claim lab lo non bang ke li tum APHLC bang ke ka chong hong cholo election commission of India pen comment tu si li tum APHLC phanang ke hangima election commission of India pen comment tu si tum phanang ke phaima la si chong hong ding cholo la si la ili tum ke claim ke dam APHLC long ke claim ke dam angkura phelong na chini dun de tum si la hayalam ke pini social media long pang dak thabre chol lalu si rat manghunang ne lalu nilai pui mangga